Boleh ini. Makkeda mega sahabat-sahabat yang rekko siagu sobolaiya. Ana dara terjampangi tawana kalloloiya. Narekko engka janda terjampangi tawana daiya. Ini mulai narekko engka pabbaca kuda Narekko meloni sibawa jajanan talloi, kadokoni bunga tumbu sibawa tauwe iya. Narekko purani kadokoni bunga jajanan talloi, dokoni pettewangi sibawa daging karupai. Ye, selesai ni, padahal dulu ni. Apa namanya? Oh. Awak mana kasih ni repot-repot ya. Iya, itu aja tuh, namun kalau sebagai gaga. Pada biasa, mau gaga. Silakan, silakan.